anh kia là photo nó hay thì nó là có bằng giải thêm nào không? Anh xin mesti Hindu. Bung này, bung này. Jadi saudara teman. Ini lah kebunya. Hadi, oleh. Nunggu thấy bài cái chi bài Đó con, ham này ra đi. Habis tadi baru nuk tadi yang chi bài. Happy Christmas. Ini belajar tentang pokok tamning jakai orang soita mata kapalai kai jenis pada Martin ni tidur mabai musik naik totok kai tongkotok kai sapanda songsamani bagai Prabhu Jisu asaina sarno regai bisi burung ni hai tak lebo Belai naik tokai opandano samsajaka. Abuni bagai mothani joto takuk bukuk cengno sini Kristen society ni joto lukuno ani kakaham kai hamjama yapare. Angkini ni salo surina ni nayo sini Ramchandra Ghat ni lukuro joto na kaham tongpun kai thorni hamari mane bora hamsai tongpun sengsar ni joto borokno ahai sini Ramchandra Ghat ni bororok sengsai tongpun bolai jakthon oroni lukuro sengsar ni bororok bai sini oroni development ni bagai norok suridi sini hamari ni bagai suridi sini joto Ramchandra Ghat ni bororok ni bagai suridi tai ang sanani nayo jeng oro jata sini Father Martin je chan little Saint Little Flower je school or somsaka abo blai kaham boro Kerala ni phayoi sini oro je sini je Tripura sarok no je jeng paharok lai tomjao buini sai joton upologo ustri tongo borok no lekha goring khlaiye tisana bagai borok je sacrifice khaitong phayo obno sengma bolainai tinini salao borok joto father sister sonobo ani kakaham tai hamjamaya paro tai Christmas ni salo tai tamo kecharna tong ang norong ni bagai tini musuno sanai norok joto na kaham tongdi keseng khai tongdi buibe bolai janai khai tongdi musik sawino ahai na hai Christmas ni salo joto no kakaham hamjagma tai hambaya pare an kong musik pinang tun joto no kulumka hambai